Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore Wajo wadari chauto kide kamera ngeta to na inye se moya bona mami. Chiza cha Afrika ya moja karatu bangire ko kumanya yiri chinguru manasa magazeti yeli tukoli ya lero. Unabotambe kenege kosi kimoro bali mu mincholi mimenka yo mugusikisi ya fam nchenkoro kwa duo mwenye kirogo. Jate tato chake show kongo wachera. Anyway, wanchoma tega nchenkoro corona mayaka brigadier. Kwa semesa ya magana magia diga number 003. Anyway, how is your week? Alo, wiki mbiere. Ya sai no muya. Otuanjire to ikire litukoli ya lero by the way. Litukoli Jumanne. Itariki 23 mutinyo yo gatano gatatu mwaka 2022. Ntori ko irabune cheche. Maombi nezenzi. Maombi. Yo to ruwa. Ekora ni ruwa sayo. Anyway, sasa no me bana. Chinga kichonzi. Ato ndete weekend ngimana tuomera ndera sembe. By the way. Namshukuru sana bana. Sana. Yeye ni Maulana. Alikuwepo, yupo na atakuwepo milele. Anasema yeye ni mwenye nguvu. Aiwa, na mabera ina mange sana. No bwanje ni bwa no bwekerengo kiguru. Uyabwa jinga kichonzi tokotenga dia woto isane. Mabera etali ne kerengo dudu. Kero toko nyara ko yalengania inchire ndio steyura ya pime. Eretanga mwanya bantu ngakwa negento naenda onchoreri mambi. Kusali yo bolimo. Na kende ngeli geko muzinya kura bune jikanya kaleta menyogire tainga na tamanyeti. Na ende bako kora kindi yos kolengana buneru wanche kwaye. Nero kwena chira bulago kora tali gotebigo. Igina kiekene. Erega bwateli yeteli malioka. Iga kuru kwa Nyasaye. Amina. Tuge ndotokora no kumusaba. Unabona tokumusaba ensi ya Kenya gendere gotwerera. Na ndona tokumusaba atokonya toreta magazeti yaja bunalikire. Taintogulika. Intugo tokoleta bunalikire. Na toyere kabisa bategereri baito bamanye kikilikira sa magazeti litikolyara. Karibu sana mwanjo motogere njako kwa ndembo gazeti ya Taifa Leo litukuneli Jumanne mutinyo gatana gatatu tariki na 23 mwaka w'ikiri 2022 nebere litukolie Jumanne kabisa. Kuna botamba soko poko kwa nenga gazeti ne ya The Daily Nation tariki 23 mutinyo gatana gatatu mwaka yo 2022 litukolie Jumanne. Tupatie headline. Headline ya The Daily Nation yagotebaiga. Was it stolen? Was it stolen? Njivetu. Njivire. Ati kana wakebekire muroge. Njivire. Anyway. Oyo no mugano murekerete kina kiabegetu aseke gambiro gia Supreme Court of Kenya. Amo no muraibo mu Azimio la Umoja wa Kenya. Moroke Raila Amolo Odinga. Yes. Korengana neke duduzi. Iko kebwata chinsemo chinyinge sana geko baboli abana chibi na seke gambiro eke gutugutera ara machibu aya. Enseme ntangani yabagotebanga William Ruto ta chiete goikiria karengo kali ya 50+1 kolengana mune katibego tebeli ndo monta amanya ko ba declare president elect. Number 2 amanya gotebanga William Ruto ta renge ta bete declared as president elect asenchira ya wenerete. And therefore, again, to Kiliwa Fulo Jebukati, a collector, Kumina go Kia Lengema Minchaeli Chikulinse a Kenya. Again, to Kenoma Rotebanga, Enchira Jebukati, declared a president elect. Korengana results chose in Jiraja Kurua say constituency chose Korengana Lichikuligo Tebali elections. And say me the Bagotebanga, Korengana Muna IBC Korekanabono, Igambali Yamonande Babuato Kubuatana, Ekeroba and Gutanga second take. And say me the Bakuri Bagotebanga. Iko bakubuli kagambirunga searching same which babuate sample polling stations as sikura chitalenge usachia bwate irregularities no bungaineli no bungarangalia kolengana na barabwo chitene niwe gosenchi basako barua se total votes chirichie serikali ya ekombe ya IBC abakigotangasa kasi ngo musana ekineke by the way is going to be a serious case nje kubatebya
ige kongusana kere roboti oruna rukwana ira se headline ya gazeti ya Taifa Leo awatenga maombi ya Raila. Actually yuko saba kwa Raila yuko kolenga either eke gambero giense ya Kenya gituguterare okoraria gwa IBC komokora William Ruto kwa bumubui asobochori obwa korekanete gose IBC ebetereriwe kubara chikura buya. Yes. Gose IBC ebetereriwe o chikura chia kubuye chake ko bango bochori chikura chia kubuye cy'ubu president. Gose je bukati arusiwe asekeruke kibonya kerogo wikembe ya IBC. Gose yaba commissioner bali bane banje rugo etangaso bononga barabuo mbayi asama chibu ali araretiwe. Na bateba ngaga IBC na William Ruto bagaramie kesi kigo chikokolekana wika kialire na gose ekyombe ya IBC kegole safa yabo chikura chiria chinyare ko bachiko barua lakini kolengana buna bagote bagaiga Ruto taigeti 50% bina wateba ankolengana nekina baideta sekigambiro form 34A iko chia chenjitigwe elinde komwanjera Ruto kubwa una bagote baga gati ibintu bine binge bagote baga iko roboti no rukwanira subwa gara sepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo naso mete petition iliyons by the way it was 72 pages 72 pages lakini bakolete summary ngia sana ku understand kabwa yes ekinankero I can assure you lakini bagotenga bagwakiri ko ruchinse mo chonsi bebangete sana lakini Fred Ngatia mwakili nalenda gitochori liko rukunga Philip Murgor ngwanjande sana njira ko lebina bi by the way njira kwagio yeah lakini is all about evidence. Yeah, it's about evidence. It's all about evidence. And how you apply jiko support evidence. Exactly. Eno page ya kabere ko page ya gatatu mamulekere to mugano yungana ki bono Raila Odinga na Martha Karua batagete obubuibwa William Ruto bonyale gutuguterwale nekigambiro gya Supreme Court of Kenya. At the same time chikaunti chinyinge sana nchituale ukubasweya bagabana babo mbabigete matangazo ga. Unabona page ya kabere no cheka ya Muranga na ibegetega igangana ki irungu kangata arachigotianirwa na Steven Mburu litukuria Aramisi tariki ya 25 boigo mugabana omachole bwe county ya Machakos mukwaniro musubati wa Vinyandeti amono mo deputy oye Francis Mwangangi boigo mbachigotianirwa litukuria Aramisi. Wanawake walijitahidi sana this time round. Fanya kazi kuntu kabisa. Right, mugano ino ura sepeji ya kabiri kweka sepeji ya gatatu ukia umutata sepeji ya kane muruwaniri bo boene bo manyabanto na indo maite na abuwekero kyo senator wa Busia. Ukia umutata is a senator. I know that. I'm telling you. Agiringo doro munu wa ila I'm waiting general contributions chair before the House of the Senate. Igago tebaga iganga nero bekire kina is one of those nero begete kina gyo kwamirilyo ko choru kwa William Ruto as Supreme Court. Igago tebanga Ruto taigeti 50+1. Mugano inora sepeji akana senga city at the Daily Nation boigomba begete ge swearing in ya Susan Kihika governor elect we county ya Nakuru nerna chabe sworn in on 25th. Agoro kia Mtata tusubiri tuone county ya Busia. Raila Odinga oberega koira ebina sekigambiro 2013 na irete by that time mo na chibi no monere gare koro kwa Willy Mutunga kinene ngechiti go etimolero buya 2017 ngede timolero se chikura cheiroletu lakini Uhuru Kenyatta akaira se gotebekananga mbachieti Raila gatete bana bafuasi ba mbachi kwa kakura 2017. I think that what happened. That's what happened. Wano Martha Koome oyo council ete yo bochori bolia koro kwa Justice David Maraga the former Chief Justice. Wano Martha Koome enere ntunda ya entalani puno mosubati ya history ya Kenya. Mona chibi no monena ya Kenya orachiko konyora baga dio gotegerere kineke Raila yete nanda sekigambiro wano tokanyitorera kero kende ngechigo etio muliro bana chibi na nyora bale batano na babire inde nkubwatire bune birengere byabo bakurwa
so bane bakurugujia kwa kabale kura, they vote. That's why vale even number yani but ingo nategera bali ngento kirima tasubwamo kotegera bara subwamo kero muntu ruwe kerengera likiaye. So it means nga bane bago chikuru birengera libibwe kaine nabeko na chaigo kigambira boge ko na chaigo na hari tinga tinga Arsenal nende kika ngini ngede timolera sobwenga. Epeji ya gatano mukwanero mungwano kurukunga umuraigwe kyamakia chama cha kazi Moses Kuria n'umubunge Ombere South okuruku Geoffrey Kingangi niko bana babekire boiga kikambira se Supreme Court of Kenya batagete kina kelira ilo dinga begete tukutwe aseba keliba gateba number 1 inga ababwatani bariro dinga mbare tachibura ase amagacha Bomas of Kenya ekero chikura cyari kubekeranirwa. And number 2 batagete obo tukibokorwe igoro yenchira aba agent ba Azimio Umoja bare ku behave ase tallying center ya Bomas of Kenya nga igoro batagete kine Kenya ari gutukorwa ase Supreme Court. Anyway, kila mtu ana haki yake. Mugano inura sepe chegata na singa seti yega ya Daily Nation mwancho motegereri. Asepe chegata to gazeti ya Taifa Leo na beko nyalekana haba Kenya bakikoganya gwika 2023 likonyora umura yumu iwense kubwate kana bono neki nakia bekirwa sekigambiro kigera ntumenye tikigambiro ngigigo chikona chama chibu naro atatu either chikura kibaruya osechia kubuya ayinga dia machiwa ni chikulagara chigwa kubuya it means duration nere kuruwegwa like 3 months 60 days yes 60 days. So is it 2 months? 2 months, yes. No 3 months? A repeat election is happening, is supposed to happen in 60 days. Okay. 60 days. Abwe campaign nechi gokorwa ase bali bakoligyo borai then noro chibona chinga kichira minyoke so it will be almost towards the end of this year. Igona benga mpaka 2023 baka komenta matuko yo gochigwa around November. Uchemangana yo gochigwa pishwa ebintu bune ebyo igonga abakenya bagatangana beranya arekane murayumu yaji gutangaza uji 2023 koranga no muri kiwe gazeti ya Taifa Leo njera kwagyu omoteli Ruben Kigame amona barwandeli bande boigo bobone bomanya bantu nibo igo nigo babekire kina se Supreme Court kwamerelyo gochoru kwa William Ruto buna president elect ebagatebango bochoriyo boigo nigo bwakolekana ta senchira ya bwato bongenerelyo bonge nabo igepe jega tawo nakabere ige gotebaga iganga Raila Odinga gale gotebanga we have a watertight evidence on rigging tubwato busaidi obonge igoro yenchira korengana na evidence babwate gusobo saidi bwabo njero bachori bwabete bokolekana senchire ubungainereri mwanchi motegereri uno mugano muri kira sebeje gatano na kabera senga seti yega ya The Daily Nation sebeje yega toga yamba kwanderete abana chibi na bonsi aseke gambero ya Supreme bakora wa no musubati Martha Koome bune president ya judiciary at the same time ga Raila Odinga nigagotebanga chisabu cheche bukati niko chia tigetange chi constituency ya 30 na yemo chitaratoma amachibwaye so korengana nelichiko ayingati yali ara chikubwati waseke gambero ndotagete wasona na mangana ye kegambero nonya epeje gata na gatatu ne murekere to mugano ngana kibo choli buli bwabete bogoterenirwa ase chinse mugete bunabone county ya Kakamega ne county ya Mombasa mane chinse mu kindi cy'ibunge ne ward niko bona burachi gokorekana litskuri ya Jumatatu wiki goche yenkubwatikana no kuralia kumunyakiro gwo bwekyombe ya IBC Moscow fula chebukati na bwege peji ya kiano ne murekere to mugano ngana kiyo kubagikana kugenda tekorekana se kyombe ya IBC magega yaba commissioner bali bane ku Russia se gutangasa kuri kwa machibu ali yabetege gutangasa at the same time assumption of office committee ekora wana Patrick Lumumba yabekire itangaso gasenga seti igoro yo gotiani gwa Paul Simbarati buno mugaba no mochole bwe county ya KISII no mokonyo ya Dr. Robert Onsale Munda igento kira abijite 25 no babegetega igenga seti ndo ja sebeje Paul Simbarati yes ndio gavana mteule county ya KISII orobotu rugwate bagoro yekombe ya IBC bono kubwato ketariki bochori boli botakorekana tibo chigokorwa se county ya Mombasa neli ya Kakamega ne chi constituency chinde buneli ya Kitui Rural Kachelipa ne chinde chinyinge
bona batebire nga tariki 20 na kiandari tukuri Jumatatu bochori obumbochi gokorekana timeti konye baire wiki nase kigambiro nganki yakora batenitio bochori ekoro kwa general election igo obochori botakire gokorwa ase obwamo so karokene no botutuka no bwabete because a human being simo chando nkobole I think IBC mba address tigende kyo ne company ya bariko rosia masakara eganchera na ngorosia masakara ali for free itariko bakani lindo bochori nkate nga yobona ya rosiri IBC babekire tarikende konye batabirenga aba commissioner sekiombe IBC konye baochere irusana and by the way another commission another returning officer yasiri tibu gimabwa ya I think tallying center yes in Kirinyaga asiri tibu gimabwa ya senchera yobo tutukano sana tumaitinge gasi sometimes see what the pressure nke not even pressure anyway I don't want to naligiretie ase Facebook wali ase page ya Juliana Cherera onye kiringa manene ruligete ndokeria then lazima akue Mkenya mzalendo kuligala sana and I am no chengo jana ra hopunga rokulige vinte monto na sakote banga etokene ruligete then she must be unique in this country kera reste na konyoro musara yobunore allowance ya konyore credit ya 15,000 every month taro jigendara chiko ruli yaki Kenya nense ere nene na njete ko wetani onde bwensi anyway I think sitaki kuingilia sana tiga ngende peche ya gatano ya gazeti ya Taifa Leo asekote bekana bono diambaro ke chiguni njiri gatumikira n'abana siasa yani mnabona nye kubwate abafuasi bawo nanje nimbwata abana muina abana nabongo bagento baja barakiria bawo ose kwaba bacha kukiri muina so bono chibe siriko nyabana rero chibana siasa nchiyo bono bairanire osumbwa bante binyoro muganura sepeje 12 senga seti gabona gotebanga na kia ba MC abange abayi ababago chorwa sorongorwa Mount Kenya abagoro bagakwe karamu not only in Mount Kenya but mugano no focus ya sepeje 12 epeje 14 dudusi ne bwato mugano getebo gwichana sana omungwano yomo mbamenye di koramba bwato bombo chino mukaye for some time akora mukaye n'umuntu kali well off ikiyagera nabwate bakegali umukungu yekera nganya gose kero ba bere umwako yo mabatali batamyetia mu mukungu yo gamete no mwana babwato mwana yo mu munyaruka lakini konya bayigwana nirenga Sundays umusubati yo leta baomera nase umusacho yo kwani umwana bono gabakomera na on Sunday ye yaitete musubati yo yagacha negalire no mwana ale bosio asibale kumira negeti musacho yagacha ne bagi yae kurumogo abegete mogongo agasoe kirugo kia maega kumbo mungwano gabegete umuyiye bagi me atabe to musubati yolia ebigoti no mogongo akabeta no mwana ani bado ebagi maga bwata magute petrol ne kibiriti akatongie gali baleme bakayibonsi mulero kabwate gali obuya oh my goodness ndega tikya koletre moyo obuya abantu mbale bakorosie para banda bakorosie makala badie para yes bakarore lioki gali bakuminyoka goja bagaika kokonyo musubati uli kurume of course bona abetira kuri wamanyinga nini lioki lya bugali ya bwatro mulero ngangere lipuke because maite engine ya petrol bakarusi no mwana by the time bako chiko ikero musacho olia konyo oyire musacho olia gakwa bono musubati oyo mbagenda tukurwanira magimabo asenya gitali ya mama Lucy Kibaki tenya sawa konyo babwe Nairobi no mwana enya sawa konyo babwe what do you think kira irere bako musacha alengelio kolente ngabuneke it's a discussion dudu stop went to it's a discussion is very heavy naende ebwato butukio bonge kyaro binde byabere bigakolekana ngoro chegendo kyabete very recent ase supermarket ya mwime mu Chibosongo musubati yo mwana ba minute akabeto musacho ndo muyi kabisa nanda agakwa so things are happening I think ebinde bikorere bikolengete akasamangana
kirangora korora magana motivational speaking ringana limwamu, you can get time and talk about these things. But let me say this in a nutshell, Dudus. If marriage is not working out for you, don't. Lakini believe you me, let me say again, take tinta getigo chochea nchirende yonsi abasacha n'abachinga bale lakini abakungu sumbua bale bakungu sumbua bale. You have to look asichinsemo chionsi bere. My friend, I have a friend oamweta kanganya kurubwa ye pi asaiboire. Imagine ochire onywa miro mukungu omalede sobo lakini mukungu yogerire unganyire pi ochire komenya elsewhere pi Nda tengo tebiga Dudus. Brigadier, egetabu gia tito abantu bantegerete basome ibere kotebiera abakungu abagotungi babonete gokorera abasubati abake chinga kinta bwati Dudus yanga lakini abasubati ababake ngo mbabwate chinga kibagotegera abasubati abo bakuru. Lakini I'm saying this upbringing, yani uko ba raised kialete. My friend, asetuikire bono iga asetuikire bono tugukwana iga tigoja ko discussion ingao mugano ino ora sepeje 10 singa sitiriga ya the daily. It's a sad story. It's a sad story. A very very sad story. Amachiko ko ngira bo bake lakini nda sepechi yagatara gatatu gazeti ya Taifa Leo mwacho motegereri obuwa nigo bwatire bonense ya Ukraine batabanga chinsenchire chitagete gotia chiro chinyukle gotema ende ikialetire obuwa sana. At the same time oyo kabero mwaziri mone bwense ya Pakistan moroke Imran Khan nigo abwa tunabanya nyimbo basomo chiolio Islamabad sama mwachogete make na genderete ko otuliende ko unengi unganga kie ense uchikogendera by the kurase gazeti ya Taifa Leo gochakire pechi 13 wiki pechi 15 gatatu nokwandeta mangana ya afya yani obochenu roboti ndoro gosoma se pechi ya 15 na kabere igoronga ningi gekoreta cancer yo munwa anene mona saba sacha ase okunywa marua mange ereyemo oseke mukigintu kirige koreta cancer yo kutumeke tumbate nyinge gati yisababu chindi chinyinge barueta katika tinga sitiga ya the nation babwate pull out ya DN2 lero bamurikira tamagana yo bochenu asaba tebanga why some women on contraceptives are getting pregnant. Oswati abange Kenya ke baga complaining and everybody on contraceptives kusibintu bigutanga mangana ari gutanga uriboro n'ikikoni n'ikizindani geomoni bado muntu ngwe bwadra ni ali no biarozi ku fake, not even fake. Abantu bago babekera sometimes even they are not professional. Yes bago beka umuntu ago beka ali yoboza tamaite kino no connect umaitira bengo muntu go beka estima otamaite ndago kwa ochiko bataoni go ego ita my friend okobata oni elibuko onyaleke so even they sometimes yabagenda as professionals ibintu binge sale bimurikira senga seti ga chi commentaries au chikwane n'abamanyi go chime nabo go chikaunti au by the way chinyinge go chira chikotiania bagabana babo litukuri aramisi wiki ye I think they kare ko koleka na countrywide because Judge Martha Koome na toma abana chibina go chi county 72 abo barachie gutenera omoyego yo timu tiko sono bwate kende torigeri chigosori nkikimurikira roro chigosori team ya Manchester United is actually no mbiere igesiegete ga igate tetagerigo siekase 0 points tetagerigo siekase ba ibate 0 points do this by the time gazeti yari kurikwa egera bade ageni Poland uya no mai season yechi nabajire no tuwachakire once kera last season no tuwachakire asa no that tanga ini tuwaroje Liverpool ngoche Liverpool mlegoje aya nagote Liverpool tuwachakire no tuwaroje Liverpool ngera ya Old Trafford kingo kubolinga Liverpool Manchester United tegero robo timu enkongo sana baganiria maya timu enkongo asemeza yechigosori yaiga asemeza ya English Premier League Manchester nere siegeta West Ham what point yende on actually Manchester siegeti West Ham siegeti weke milano gechaka no West Ham siegeti bono tiangere semunende igeta kurweke milano gechaka babwate 0 points yes. West Ham na Manchester United no Valencia ngere lita siegeti
Siegete. Yours get what? Siegete pia kirenze. Very. West Ham. Okay. Tiago to tutukana beke gendo buna kere. Anyway, ina ramule kire by there sigo soliga iga. Yeze mjako mongere nato manya so ime. Yeah. Igato na sujondo. Whatever magazine koleta bunali. No, a magazine. Igoti gotega Manchester United ni siegete inze etalinze pi. Siegete ibere. No. Abona ateba. Yo moelinze pirero. Gracias dodo. Azede kemo. Wacha modeli siegete inze West Ham. Bono, that's very correct. Asante. Tioto so Ruai Nairobi. Ruai Nairobi. Mungono ya momo sacha kabisa. Bu miaka ya igatua. Yes. Atara nyoma akaumbira no munyaruka bakarosia bakarira na chire cyo konyomana. Lakini umuise ko yakatako muswa omusajo ya musire yake egera konyonyorire onyorire sponsorship actually chise chia maiko achigosoma. Omongwano yo akagenda agatema akabwate loan akanyore loan yechibe Starlink. Elinda mokonyo muswati oyo ali nendega agende ngumbu gosoma masomo abosanyorire. Agafauru konyore loan. Akamuliri muswati oyo ndege kama ete ngaki kama eto yena ro chiko mukae. Akagenda ngumbu gosoma. Keragenda ngumbu gosoma agakora masomo gatiga iriange 6 months yakora masomo bakajiba kaumera no musongo nero musacha bwe miaka ya igatua akamukoro bananigo akamunyoma mwese ko lyoko likali uko goja so mungwano yolide wegete roni yagenderete ko musigiki ga ataranyole mbini yuko nyaka nanga kerokende olika go fauru mbache ko yaka na buya bale yamo kamulikere lyuko ngendu yane ebange akumuroke ndu yane bange aiganje na nyolete people kale mbugato musongo no ande gondage ko nyoru mwana ayegendo sukabosio rorondo ranyole naye ojage bugima bwao tingo chereria kere tinjo bono mongwano yo ogosomeri ukuririo araga nero tamaiti kuigwe gesongo ifeidi akarikiba ko musani akamateka somera ngi statement ingi agoteba igonkie minute ngaya asobwe ngendu yane oyo tari mukao anymore oyo nyomire wono mukomo nyene igago siboire otebire naye soka siko nyora muntu moyenderere ngatate ndugu yane bone loan ye 1 million ye chinga kibono ngocha gwakana gose agachigwake sabwa tabuga tikende igategemete ngori uri ngumbu achako konyora yoki kuboringe ndugu yane ngiyakobera ngayaye gikyabere agotenga bwana ngende ngiambere the last time bwana ngiambere the last time ngende ngoteni bugimo bwa bwana hapana choji yango tena kitokonyora kibesa bwana bwaka ngende gitigara mangana y'umukungu yaye Mungu alima toko sasoka ake akaenda akamuligerie kibarua agetegekeiga akanyakonyora kabesa konyo gwakanero nagendete gwakana wikabono mukungu uri osokire. You can imagine you want to chire kurigie loan ucho mwali we story hiyo ego machikoleta na ende kerentu kende ngao naja gukwanire goro gosani but I don't want to talk about it. Unaona gukwanire ndongere na agasiriga and let me tell you Dianga debaisia pasacha bantegerete bono iga. Pataranyo makero kende. Batagete ko invest. Aso monto li batagete ko nyoma. In terms of kubaka na school fees, kuba were bintu kuba gajera chinyomba na kuba roseriki biasara. Bando ki what advice? Abasacha. Igelie kamera. Basacha montegerete bono mambia. Na bandigerete bono ngamnango kwanaga. Mutagete kuchakia abantu biasara musubati karo kende kwanyolire kabisa orocho no musamwera ende ku university asaro mwaka nde school fees asense ye ikire duduzi bono ya tiasa gestige ento this ibne birangere biana genda ligino no mwakiri likira ne agreement Dikira de agreement inse ngo monto yo ngo fandi ndege nteke na rure chibese jinga niga kumwaka nde school fees ekiagera mokane atajiko bale mama yako beka bia ya bono mama yako beka kepengele bia should there be bridge to this agreement agreement yebete korega sibo ngira nelikuchibese chi ade ne interest yerega mubeke zingina chance babe Mosaini. Ase ya ikire. Mosaini. Because it hurts dudus
Omuntu my friend amanyete ngasta yagukwira lakini atagete kuna kubalance umusacha ubande atumeke kibeze giyaye amulindie ndega agende akikubanju kama yakumatebi ngayendu gwe bange nanya gukwanekere gwakwanire yaro bunalijiko digambune protocol yake muzwa tigasomi ukuru sobo onye kunyareka tigasomi ukuru sobo gakorwa manyago chako mukungu emiremera na bakurikara fine nabo musacha arakwira akigwire sukuru kakino yanya sai nago sisenie ingagwalire kibese giyaye kwamenyere kubuga igoro gwakire asura ire no enaye chitoronjije lakini okungainu ngoreo kungainu gento kiege tugwate babu yangeli ngaki grown ups here ndongero conscious mugusia tete nga mungainu tali monene ndugu yane naboterere mbuli mumura nyasaye nabekere tumukiro monte gento getege kumugambi kuruma kariyogi gete kariga gukwanira kurume garo korege tali bantu bonsi bagutwara kariyogi karo abantu mbale bone volume erense torwa by the way isa bikindira ogotubuga tisana kwa Ruben Mongare nyaigoti no mongino jeni nyabokoro preach kambialia bagotubuga ati biasara sama gazeti haya biamono sana ku preach kambi anyway bari wade taraja ya rozi ono chobamente mariogi dara iwaja kire komenta chobamente mariogi kantawa kwa kurume ama ena sense ikire bonega tiatorwa ikira nasi nyole gazeti ya Taifa Leo buma yenyo mnaenda manga sinchira yo wikirano manya manga mulikira senga set yeri tukulia rero ya The Daily Nation sero gichigo soli na bagosoli na kioja next ayo